Hoy vamos a reemplazar el motorcito de esta secadora de gas, una Whirlpool Cabrio. Se escucha un vamos a empezar quitando la tapadera de aquí de atrás. Son 4 tornillos. Aquí le vamos a levantar hacia arriba y por enfrente. Ya sale como espatulita. La metes y la haces poquita para hacia afuera. 1, 2, listo. Y sale. Quitamos el filtro y después vamos a aflojar este cajita. Tiene 4 tornillitos, son 5/16 es la medida. Ahora vamos a quitar este tornillo, ese tornillo y este otro para quitar la tapadera y tener acceso al tambor. Hay que desconectar este cable y aquí es el que le da alimenta la puerta. Dice que este es para arriba. Ya nomás ponemos atención dónde van estos resortitos, son 2, uno en cada orilla. Que vamos a tener que aflojar la banda. Vamos a tener que sacar la banda de el tensor que está allá adentro. Vamos a bajarla, ahí está el tensor. Vamos a bajarla. Aquí está el motor. Aquí ya tenemos nuestro reemplazo. Ahorita voy a sacar el otro para compararlo con este. Ok, lo primero vamos a quitar el ventilador. Vamos a usar una llave 12. La vamos a amarrar en la parte de atrás del pin y con un brazo, una extensión, poner. Clip. Push it down, se apachurra para abajo y se jala. 2. Ok, ya quedó ahí al llegue. Tenemos la llave 11 atrás. 11. Ya quedó el motorcito. Estas conexiones del switch de la banda. Ok, tenemos todo.
Algo está mal aquí con el ventiladorcito. Creo que cuando lo quité, maybe la... Ok. Unos puchoncitos. Unos puchoncitos. Una vez más. Here it goes. Alright. That works. No noise. And it's spinning at the first. Yeah. Looks like we did a good job. No codes. Gracias. Espero les funcione.